Gago, gago. Ano? Oy! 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 What the fuck? Yo! Invent! Yo! What the fuck? The one na invent! HP na, Clive. HP2! Yo! What the fuck? Ay, grabe yun. Ulbahan, oy, gago. Basta. Wala. Unsan eh? Kwan. Legacy. Wala. Panos. Gago, butoy. Uy, officer! What the Oh, yo! Nakaman, officer, let's go. Panos ang lahat. Ako na pa. Let's go, baby. Chromatic. Nilabay. Nabay chromatic. Impeach gapon eh. Duha na impeach no. Para na tagkuan ro, upat na kabok ro. Yo. Di man eh, napag... Saan na? Pila na global sa ko server. Nailapan ni Oy, notan na. Ano ni Winmer tanan. Tamutan na. Video. Wala na dun. Go. Yes. Yautay. What the fuck? Wala nailak ko yung No. That's rule pa dun. Wala kan. Sa kanagan sa pwede makuha siya utay. Kiyapay. Napatasan na eh. Kasi magpapabilibyan. Tulog kabok. Yo. Yawak, leven eh. Oblim. Gana, oblivion na eh. Oblim. War gapon. Ano ba na eh? So panos bro. Sabi ko, kinuha na. Di makuha na yung buwag eh. Sapo na kayo naglock. Delete na. Ayun, ang celestial. Buwag ka. Arkin na. Oy, gamit na. Skip, baklo. Remove ang eater, oh, remove. Legacy na iba. Di ka na mag-legacy. Yup, di ba? Mga na, Jod, quick roll. Oh, lakarin. Lo, pumpkin moon. Gibir. Patay na. Pumpkin moon. Clever na ron. Harvester check. Uy, naplang. Saan ka? Wala gamit. Isa doon na. Okay, gamit mo. Okay, gamit. Wala gamit mo. Uy, hala. Arki Legacy. Arkin. Luya! What the fuck? Ganda! Kagi na! Di ka na mag-arkin legacy. Ay, gumawa na. Gawin mo mga Arkin. 10M ni, 10M. Ako na po ba? Team yun. Diba naman ang akin. Wala na. Last na. Last na. Ikaw gipits. Ipits eh. Karoon. Last one. Patay na. Patay. Ay. Kiss your mother goodbye. Sige. Wala natuplok ka ni mo, Jess. Wala. Balikin na. Pamabasin sa tuktok ka. Ay! Diyos! Mana, alas daw. Wala na ilak. Let's go.